I algun tempu pasá Komishon Nòmber di Kaya a haña un petishon pa nombra un kaya Dòkter Jacob Rudolf Arends. E komishon no a haña ningun obheshon pa dediká un kaya na Dòkter Coco Arends mirando ku e tabata un persona masha kerí den nos komunidat i a kontribuí hopi na nos isla riba tereno di medisina, deporte i tambe den polítika. Dòkter Arends tabata un di e promé ministernan rubiano enkargá ku e kartera di salubridat, pero ainda banda di esaki su deboshon pa esnan di ménos rekurso tabata algu ku a destaká. Un persona cu un curason grandi, cu un pasion grandi pa su isla, cu awe por ta, nos tin cu bisa, tabata hopi tempo caba cu nos mester a dedica un caya na dje. Mi ta spera cu famianan tur presente awe aki ta comparti e alegria cu Dòkter Coco ta bai haña un kaya importante y contento tambe cu e comision straatnamen commissie, mi ta mira señor Frankinan, señor Figaroa, hopi hopi danki tambe pa cada bes escoge personahenan cu ta tin un contribucion asina grandi na pais Aruba. Mi ta kere pa mi, dus na nomber di famia, mi mester gradici gobierno pa e Gran honor ku nan ta rindi awe na mi tata komo dòkter, komo polítiko, komo deportista, komo hungadó di dominó, etcetera, etcetera. Nos yammer ku e famia ku ta na Aruba awoki ta poko, nos yammer ku nan tur no por ta aki, pero ke se hase, nan mester studia pa hiba nos pais dilanti tambe. Danki Jossy, danki Ben Press, danki Minister Sevinger eigenlijk y henter Ministerraad pa e gran honor ku ta toka nos awe. Masha danki.